Díadíomh cardia agus fáilsigí inniu go Ealaín a Earraigh le Earraigh. Inniu tá muid go bhéh Johnny. Ealaín a tá bunaithe ar an Earraigh. Agus han sinna dhéanamh be papar díthormh, tá mis sé gúsid papar buí mar sin sa go sé éanta cás leis an Earraigh. Duilleoga, léir mór duilleoga de ahan eile 6 agus da, glé agus beidir panúí fásta. Agus an ras muid go dhéanamh chun túsa chuir leis na muid go bheith smuitiú faoin na anmhíthe a bhecinn tú ag an am seád an bblion, so anmhí a bhecha ar rith an Earraigh. Mis sé go féile ceanna dhéanamh. Agus an ras muid go dhéanamh ar dús, na mé go féile cean nó an imlíne de féile cean a dhéanamh ar dús. So bíon corp mór ag an féile cean mar seo, bíon na arca ar mar sin, agus bíon eitioga móra ag mar seo. Agus an nuas muid go dhéanamh inis, ná muid go na duilleoga a aimsiú, agus muid go duilleoga a chur tíomhastí. Anis tá léir mór duilleoga don áiriste agus glása agamsa, so dóis go dé gomsa patron agus dahanana exla a ail tíomhastí den rud seo. Ik gooi so duilleog mór fada agam, at me galg usid for hanne corp an ealacein. Ik gooi strike get de bugger dus. Agus sin me gal glé a chur ar an fapper. Ma currently ar an duilleog hien, bei sé einta ceol tash agus ní aroi sé go mai kierna agus a bheit sé mas rudi gro sé charm. So me gal a grammy sheets mar seo and is cur get de bug brew ar so dois gemeen sé ar an papper. Céad pí eile muid go chuir into me go beidir duilleog go mór glas a chuir a cos seo. Ting na ceann seo. Tá duilleog seo cén go mar an ggéarna, mar sin mé go cin sinna usid fo hanne hí an seo. Ar dói. Nes mé go cin bhhain a chur an seo. Agus an cin eile a chur an seo. Nes to me go duilleog go mór eile a aimsiú nó beidir coppla duilleog usid chun an bar na eitioga a dhéanamh. Dúirt sin just mar sin le mé. But fi gur níos mó sonraí a chur is féidir le duilleoga costal le seo a usid.
Anish. Sin an picture a bheits agat ag an jeru.